Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim, telah sampai keluarga besar Bapak Mustafa dan Ibu Suratmi selaku keluarga besar dari calon mempelai pria yaitu Ananda Salahuddin Al Mustafa. Baik para hadirin yang berbahagia, sebelum kita menyaksikan prosesi akad nikah, mari kita bersama-sama untuk menyaksikan palang pintu dari Sanggar Putra Betawi Tulen di bawah naungan Bang Bongkar dari Cengkareng, Jakarta Barat sebagai tanda penyambutan dari keluarga besar calon mempelai wanita. Kami persilahkan. Cek. Ayo musik lagi, Bang. Musik. Bentar. Bang, iya bang, ini ada apa bang? Gedemrang pagi-pagi ini kampung orang. Lu nggak tahu tuan rumah gua lagi ada acara. Oh, jadi tuan rumah abang ini hari ini lagi ada acara bang. Wah, dia belum tahu kali. Lu belum tahu emang. Bang, sebelumnya bang saya ucapin bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rumah gedongan, rumahnya Belanda, pagarnya kawat, tiangnya besi. Iya. Ini gua nggak mau tahu rombongan dari mana mau kemana lewat kampung sini, kudu permisi. Oh, jadi kalau mau lewat Lewat kampung sini kudu permisi, Bang. Bukan di kampung sini doang, Bang, di mana-mana juga kudu permisi. Wah, iya. Bang, kalau makan di tempat kondangan duduknya di atas kursi, ayo mohon maaf serta sama rombongan lupa ngucapin salam permisi. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Orang tua ibarat keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Maksudnya, Bang? Saya Bang Fuad berserta rombongan datang dengan segala hormat. Mohon Abang terima dengan senang hati. Wah, lu main terima-terima aja lu. Kalau makan buah kendari jangan ditelan sama biji-bijinya. Tolong. Kenapa? Telak bego. Wah, pantun. Pantun. Kalau emang lu punya niat datang kemari, gua tuan rumah mau tahu apa maksud dan tujuannya. Woi, dia pengen tahu, lu belum tahu. Ini hari gua kasih tahu. Biar lu tahu. Makanya dikasih tahu. Iya, kalau kita nggak kasih tahu, dia nggak bakal tahu. Tahu, makanya kasih tahu. Gua tabokin nih. Lu buat ditahu aja lu. Bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, ada matahari. Maksudnya? Kalau bukan lantaran Neng Tasya yang ada di dalam, nih Bang Aput berserta rombongan nggak bakal datang kemari. Wah, jadi lantaran anak perempuan. Perempuan kemari. Woi, juragan gua jauh-jauh kemari. Jauh-jauh dari Depok sampai mabok gua naik mobil. Burung nuri terbang ke awan susah ditangkap. Lu kemari lantaran perawan, emang di Depok agak cakep. Dari jauh dari Depok. Sembarangan kalau ngomong. Asal lu tahu, di Depok nenek-nenek pakai legging cakep. Ini pakai legging cakep. Apalagi perawan. Di Depok ada yang cakep katanya. Ayo. Bang, kalau burung terbang jangan ditangkap, kalau ditangkap bisa mati. Di kampung Depok bukan lantaran perawan gak ada yang cakep, tapi Neng Natasha yang udah nyangkut di dalam hati. Neng Natasha udah nyangkut di hati. Lah iya. Waduh. Punya juragan gua. Hei, Iya. Burung nuri pastinya mati, jangan lu buang di kobakan. Iya. Kalau Neng Natasha udah nyangkut di hati, gua pengen tahu dari Depok lu bawa apa buat bilangan. Wah, ini sembarangan. Kagak sembarangan. Kagak sembarangan lu. Biang buaya ada, Ada. Anak buaya ada. Marcel ada Marcel. Ada. Siapa? Marcel. Parcel, tolol. Iya Marcel. Hei, Natasha jangan sembarangan, di sini ada banyak. Waduh, ada berapa? 3 biji di sini Natasha. Bang, salah kali kita ini. Yang satu, noh dagang gado-gado loh. Wah. Di depan yang Gado-gado. Bener Bang yang itu. Yang nomor 2. Nomor 2 lagi nyuci piring di belakang. Buset. Ayo, Kagak ada yang bagus pisan pilihan. Natasha juga. Zaman sekarang Natasha banyak. Coba yang nomor 3. Yang nomor 3 anak juragan gua. Udah pasti itu pilihan juragan. Siapa bapak moyangnya? Kagak tahu gua. Tanya tolong amat lu. Tolong. Pak, siapa namanya Pak? Bapak Mustafa, juragan gua. Ini yang di sini. Siapa? Maklumin Bang, dari Depok naik mobil mabok, makanya celeng dia. Nama perempuan bapak moyangnya siapa? Ngomong. Tanya sama Lu tanya sama calonnya. Gua pulang aja, gua mau pulang. Siapa Bang nama bapaknya Bang? Muhammad Soleh. Muhammad Soleh. Iya. Lu nanya kongnya gua gamparin lu. Gak ada. Nah, lu nanya-nanya keluarganya. Kalau lu beli lemari nggak salah, lemari nggak ada daun kuncinya. Iya. Nih Bang Aput nggak salah datang kemari, tapi Natasha udah ada yang punya. Waduh, Bang, udah ada yang punya. Bang, udah ada yang punya, Bang. Pulang. Pulang aja yuk, Bang. Sarung kuburan Cina, kuburan Islam nih Bang Aput yang ngajiin. Maksudnya? Biar kata Neng Natasha udah ada yang punya, tetap pagi hari ini dia nggak bakal jadiin. Wah, jadi masih keras bakal dijadiin. Ini begini. Bagaimana Bang? Jalan-jalan Kemayoran. Iya. Hati-hati jalannya licin. Daripada niat lu dari Depok gak kesampean pilih mati apa ngebatalin gua katakan. Ayo Bang, burung ketilang di pohon benalu, gua kesamak sebuah mundur. Iya. Gua pulang berasa malu, badan rabet nggak bakal mundur. Oh jadi nggak bakal mundur? Nggak bakal mundur. Tangan kiri pegang pelita. Iya. Tangan kanan udah pasti pegang pikulan. Iya. Ini hari lu orang jangan banyak cerita. Ini bakal nyakot. Ayo. Iya, kalau mana lo? Usain. Iya, nanti dulu dulu ya. Lewat. Orang bambu larangan mah Iya. Jadi lu ditabokin. Tolol dia aja kawan. Mana lu tidur? Awas, ada sini. Kalau minta di sini ada bahaya. Emang gua bangkit ikut. Gua jinjing lagi kepelan lu gua. Main-main kamera mulu deh, Bang. Iya, dulu begitu. Orang kalau nyamper orang lu tolol, gua lagi megang mic. Ayo. Putusin aja, putusin. Putusin. Putusin aja udah. Weh, tolongin gua, tolong. Putusin. Tuh. Pokoknya kalau dari gua lepas. Semuanya. Bang, tolongin, Bang. Bang, tolongin. Matiin aja orang-orangin temen saya. Ada tolong. Mana gua? Hah? Ini gua jalan begini. Mundur. Ya udah, Bang, gua mundur lah. Kamu panjer paling duluan, sial, minta anterin lagi. Jantungan. Orang bokol jangan ngagetin gua sampai sewang. Lewat sawah. Karyawan. Lu mulut ke bawah mah. Lu mau ngelawan gua? Gua jauh-jauh dari Depok. Gua nggak bakalan mundur. Gua. Kawan gua main palang pintu di balik motor. Lah, apa yang jatuh siapa? Kata gua dia yang jatuh. Saya Cang, mau saya kawan. Keluarin yang di kantor lu. Apaan? Keluarin. Yang di kantor lu. Mana? Gua capek satu, capek semua. Wah, Cang. Dari ini hilang 2 biji deh. Putusin aja, Cang. Udah mundur. Oi, jangan lu kalah tolol. Pertama. Gua ambil air di sumur tua. Yang pertama kurang jago, masih ada yang kedua. Masih ada Akoh. Aja. Iya. Masih ada lo. Oh iya dong. Lu tetap melawan gua. Oh, tetap dong. Gua jauh-jauh dari Depok yang Cap Liong. Cap Liong. Iya, kopi. Kopi. Wah, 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 wah. Hapus. Weh, temen gua. Mundur sila tatakoni. Woi ngomong naon? Oh, berene. Berene. Oh. Bingung satu pada mundur. Hei, si bongkar asli anak tengkaring kalau bisa susu kaleng-kaleng. Bapak nggak usah lu kalau ngomong depan bongkar jangan tebar-tebar maju bakal lu batang paling. Jadi lu si bongkar jelas. Lu kenalin si Bunder anak bulakong. Yang malam tidur di kebong. Ini hari bicara sama gua jangan terlalu sombong. Baju sedikit cukup berbolong. Bunder nama lu. Bunder. Bunder kenapa itu tuh berarti udah dari mana lu jalan? Maksud lu? Kenapa banyak bating? Ada berantem. Aku ngadu-ngadu aja lu kunyuk. Ku saya sawer mobil bawa pulang aja. Apaan mundur? Iya. Gua kalau mundur, kalau perut gua udah kebelet baru gua mundur. Apalagi gua? Apa? Kalau belum dapat 2,5 juta gua kagak mundur. Kalau gua tanya, ini dia dulu kalau kau. Wah, udah bacok. Nanti diem aja lagi nanti. Kakinya neliti. Kakinya geget, kakinya geget. Ini berduain. Sandung tuh. Lawan mana gede kayak babi tuh anak. Pakai sempak tuh anak. Jorok. Udah. Main bang majunya. Udah talal udah. Ini palang pintu kenapa? Panjangnya udah duluan. Mainnya beneran. Sekarang gue mau tanya. Iya. Lu dibayar pakai duit beneran apa bohongan? Kamu gua beneran. Masih bertahan apa enggak? Ayo lawan. Satu lagi. Tetap gua bertahan. Satu lagi belum jatuh. Enak aja sembarang nih. Oh, ini bukannya di dalam Doraemon. Nobita apa Giant? Mundur. Lo yang mundur. Lah gua jagoan si ini suruh mundur. Lawan. Gua lawan. Jangan ditabuin. Gua pengen tahu dari Depok ngeluarin duit kagaknya sama gua. Wah iya, bener juga ya. Ini dari tuan rumah mulu yang nyawer. Iya. Gua mau dari Depok jauh-jauh kagak ada yang nyawer. Juragan gua mah loyar. Loyar? Iya. Orang Depok mana kopi liong doang. Ayo, hancurkan Majapahit. Aja Odin sudah. Rene. Buat. Gari. Buat. Jangan takut. Mengapa? Main gigitan. Berarti cara gua menang. Ini anak lagi gede perutnya, mamanya ngidam. Ngidam topeng monyet. Gigitan. Bang, sekarang bagaimana? Apaan lagi lu? Bagaimana bang? Baru begitu doang adunya. Baru begitu doang, belum mencapai target. Sekarang gua tanya sama lu bang, kalau mencapai target emang lu mau ngapain? 2,5 juta. Buat apaan? Buat apaan? Ini duit gua mau serahin sama yang berwajib. Maksudnya anak yatim? Bukan. Kaum dua apa? Bukan. Siapa? Bini gua, emak gua. Bagaimana bang? Emang gua akuin mainan dari Depok emang bagus. Bagus. Iya bagus. Sekarang begini aja dah. Bagaimana? Bangga bukan sembarang bangga, pilih satu tolong sekepin. Iya. Gua bangga bukan sembarang bangga nih menampil ke Bang Akut dari Depok gua harap-harapin. Mulai. Iya. Jadi udah boleh masuk bang. Boleh masuk. Pisang batu, pisang lempeneng, gado-gado pakai kacang tanah. Perawan atuh emang banyak yang kepengen, tapi kalau udah jodoh nggak bakal kemana. Ayo lu. Bagaimana lagi? Gua ada pantun buat pengantin. Rumahnya galak amat lu. Setan. Bang. Besok hari Senin, besoknya hari Selasa. Ini hari pengantin, besok malam baru berasa. Ngapain? Aku. No. Apaan? Tuh. Apa? Itu pakai kacamata tuh. Kagak ada. Udah, baju lu masuk. Udah boleh masuk, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.